Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 12 mac, 2020, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé insán de bout dhoilla táke. Fottí zonor demak ek dhoilla ek dhoilla. Zetón dec no bone, etón sóiyi óibar honó rasta nái. Dec boniyoré uddá maincé sóiyi gorí no farer. Dec nái de íte ki sóiyi goríbo? Gulame sóiyi goríbar honó ebboró nái eri. Tóile aijja Coktor mazé manúic loizargói militariye. Mok dhoukasi ókkol zará asé, tará decót zar zar elakat górot mazé tete firi zargói. Baiccón soror mazé 2021 or mazé noiya gorí manúic zaibolla buli óre redi. Kement Tyrants ókkolor nam no dóre de Min Aung Hlaing e tawon luwar mazé. Híanolla tará etihas fusar goijjé Min Aung Hlaing ottú. Rohingya ínor honó hotá no aiyé, zedún hoó edún decór bútoror gín sole duwa. Háfke zoi Coktor mazé manúic hoyek zon foijjonto, korib bosór ibár mazé 24 zon foijjonto banai Coktottú añzai felaiyé enkor militariye. Tóile aijja hailla bútore tin sair zon manúic dóri niyói de eçé. Militarire zaiyóre, militari dóri loi zagói, Saigorong aiyé de ibáye. Ítara dóri loi zagói. Honnót asé hoói fari baade, tará zudi kiccú hotábattára hoó, gañthit zaiyóre, fulicor resik kaunot zaiyóre, taráre hínor honó ítara keisó noloó, loigiyó de yían, tará hoói failló, hoói nofaré fán gorí táke. Militari loigiyói kes halloi goríbo? Militari loigiyói kes halloi goríbo? Héndilla. Tóile kes goittó geléyo, hoiléyo, fulice nogoré. Ek zobana accíl, héndilla hálot Ruáingar uore accíl, aziya Ruáinga homi giyói decór bútore, híanolla mair háileyo nizam mari táke. Fiça háileyo, ó duwá uggúa háileyo ocubida nái, nizam mari táke, ekka fúrai zagói. Tar loi tanile husile, Mogor loi de, Bormar loi de, Ruáinga honikiye fúrai no faribó de, fottí zone zaneyo. Hétolla ki goré de, hodé luwai, eddur mazé de asé. Duwá uggúa háiyore nizam mari táki. Enko. Toi aziya híba Mogore militariye gorér. Mogore militariye gorér. Dhoukasi ókkol, Mok ókkol ziín rifuzi boinné zaga elaka sári di, tará zar zar zagat tete zaigói farer. Zar zar zagat tete zaigói farer. Ezazot asé yó. Zará no zagói, ítara hána fina loi duk far. Oinno Mok komiti ókkol zará asé, ítara Bormar hañsé hóbor hoiyé. Eçé edún manúic hána fina loi duk far, tuáñra decóitta ubedi mozin, decóittar zakator fóntottí en hoódire, miskinor fóntottí kiccú de asé. Decóitta beengottí kiccú tarálla házana ókkol neraiyóre do, sorkare no fúne. Sorkare e foijjonto aijjó no fúne enkor, óbi mokiriya. Tóile kissú manúic zargói. Zar zar elakat tete zargói, aldol goríyore háiyum boi. Gas bas haçiyore háiyum boi enkoi, lekin héçe de farar mazé yó beci maincótti kiccú nai de yían buzá za. Militariye doncíle kiccú no táke. Ene de maincóttu lockdown fokdown foriyóre kiccú nai, amodoni nai, duniya agagura, héçe uore zaiyóre zodi rifuzi bana fore, ar Ruáingalla de ebbere nai, zaiyó no faribó táileyó. Lekin Mok koum zaigói farer, hítara thair onsa de hétolla, añára thair onsa boni no fari. Aicó beci hom. Bolar bakat mazé dola maijjé banaiyé, halote mozin. Aicáyo beci hom. Bolar bakat dola maijjé banaiyé. Honnúa uriyóre hoikká giyói, hoçé giyói, híntu abbar aiyóre bahát mazé zomon hoódde ín moloi. biccácor baár kúliccé. Duniyair maincé zodi sipsap goríyoré, Bormáre sibiyóre 10, 20, 20, 50 bosóror mazé Bormáre sibi héndila zodi ó buli hoilé, manúic iín duniya olattí añár eçé fañs zon asé, yá iín loiza, uitar eçé 10 zon asé, yá iín loiza, ze gañti gañti, ola gañti gañti zodi zaiyóre foóñsai de dóile hoi nofarom. Ei sára manúic buzá noza, cis yián. Kiyólla ze zikká faikká baáiyoré zargói di, bahá zettót nái, zikká faikká baáiyoré zargói di. Yiánolla. 2021, noiya bosórot mazé Rohingya baiccán sorot zaibolla akser manúic toiyar. Uáte uggúa logiyíl de, e dase 1642 zone hozon logiyé hoódde híbar mazé de hañda haçi tana sula, ebar uggúa hañda haçi sára sul loi zaibo en hoódde, manúic toiyar en hoódde. BOR senelottu hoódde. Manúic toiyar, bóle keéngorí toiyar óiye? Hítara hínti telifón gorí egana guccí ókkolóre zanar. Hóde, añára bicí cúkot, añára bicí aramot. Tuáñra yó aibá né no aibá hoóddin zar zar fridhomor uore tete asé. Tuáñra aitó sailé faro en hoódde. Zeçe asé de híin, manúic híine zanar de, ítara bóle bicí cúkot, bicí aramot mazé. Eçe sinta sára zaga. Ar tuáñra zodi aiyó dóile, héçe asé de, kemot asé de, baki hítara yó zodi aiyó dóile, ai faribá. Eçe zaga asé, ailé sóore boro, ai ailé gom óibo. Kiyá? E lak furai gilé goi, lakor baár kúle ki manúic eçe loizar nar, abbar gór bañda foribó. Héndilla ar. Hétalla 2021or mazé cúndor gorí noiya báfe zaibolla bóliyoré bec manúic naloiyé en hoódde. Uade 1600 log naloiyé de. Yá homor mazé 8, 10 házar, 20 házar ekku barot zaibói. 8, 10 házar, 20 házar ekku barot zaibói. 1600lla manúic maittíl de. 20, 30 házar zodi ekku bare zadde óile iínolla matibar honó rasta udda nái. Fottí zone zodi awaz de, añára kúci aiccí de en hoilé, honókka matibolla rasta nái, honíkiye kiccú hoibolla rasta nái. Añár gururé aññí keransi tel di zorai, ene lesottú zorai keransi tel di randí háiyum, honókkan forok noforé. Honókkan forok noforé. Te étalla tara dase nizor kúciye nize zadde yían, hítara ebbere kiliyar goijjá. Uaddól gorí nonibó, yar uggúa oinno polisiye loi zaibó. Ze honó uggúa sorkare saá de ódde óito gile manúic keéngorí zaibó, kúci óibo hoódde cíz. Bangladecór mazé hára bosór thiya nozaibó en hoói táikke diba age zargói. Ar Bangladecór orijinal manúic zará asé, hítara yó de asé ki gorér? Keénkuwa gorér, héçe Rohingya loi zadde étalla. Añára Rohingyattu baró Rohingyar izzot bicí óiye, añára Rohingyar dóluddé izzot nái. Ar Rohingyare boiçát hábar añára ekkán táibolla zagóu nofair. Rohingyare eddúr dúre loi zaiyóre bildingor raké goi héen ó hoór. Toóu Rohingya loi zar. Óibar nái. Buzáibar honikiyóre nái. Zar buséte ze zeddúrot asó, sobse bada yián bicí zoruri de, iman loiyoró pakka óibo tákibolla kucíc goró. Yiánottú hom foitto nodon. Fuain aindóre din cíkon. Dinor zoriya maa bafe sóab fa, dinor zoriya hoborot cánti to táki fare, dinor zoriya nizottú ekkán kiccú héndilla muúmikká aiyér de thaimor mazé fuain cúain de, e de asé bura ham nogoríbo, bálair mazé táibo, héndilla ekkán sistem fuain cúain de de asé raké. Táibo, din ar zibáttu asé íbattu. Kemei Tairansa ókkolor kiccú hotábattára asé. Kemei Tairansa hoódde íba uggúa. Rakháin ókkole manúic basí raikké de eçé, Mokke manúic basí raikké de eçé, háñt zator bútottú ek zat. Mok Rakháinor bútore Tairansa háñt zator bútottú, dhoóñr háñt zator bútottú, hítaró ek zat. Eçé Hindu borgor yó raikké, Mora Mogir yó raikké, en hoddíriya ítara yó Tairansa en hoór, etodin baade Mora Mogir yó Tairansa, Borguare lor, Musolmanore nolotto. Borguare uddá loi, Tairansar háñt zator bútore Musolmanore nolor. Tóile ebar mazé Rakkain Birinir din zibá zargói, din íbar mazé Tawon lodi feçáiye dé eçé ekkán militari kagoré wenjitti uzitti de asé ekkán habor siñçí di feçáiye. Tuáñrar dinot mazé de asé añára tuáñrar fóti así, decór fóti así, decóitta ókkolor fóti así, decóitta ókkolore bol diyé. Militarir torfótti tuáñrattu muúmikkálla añára zeddúr kucíc gorí fari, decóre aró gom goríbolla kucíc gorí, héndilla fottí zator nam dóijje eçé. Kemme musolmanor nam nodóre. Kemme musolmanor nam nodóre. Otóso íba uggúa háñt zator bútore ek zat. Musolman de tállai nam nodóre de, héndilla bekkúne buzé. Háñt zator bútotti kemme musolman ek zat. Zettára noibók, din musolman hoódde no, ítarare kemme hoódde, akérotti musolman hoóddo. Híbar nam nodóre militari boicómugir Min Aung Hlaing e. Nodóre de hétalla, hítara aijja de asé, Min Aung Hlaing ottí hísab saádde, kemme háñt zator bútore ek zat, tui nam kiyá nodóilli añárar? Rakhain ummade háñt zator bútore ek zat, ar de asé ítara tyrants original, asas manúic. Tarár nam kiyá nodóilli? Bekkúnor nam dóri aili, ítarar keénka nodóilli? Hísab mager. Musolmanor baholor údda honó dam nái Bormar mazé. Musolman óiyo, Borma musolman hoó, ze musolman hoó, honó ekkán híinor value nái. Ze durot asó, ze hálotot asó, cómoi táiti musolman híinottí héndilla sistem banai age zolon sa, muúmikkár hálot ebbere yó buzá noza. Kiyá? Cainar loi miliyóre hítara fura program Cainar mazé uga musolman hoódde, e uga musolmanore zeéngorí sistem banaiyé, héndilla sistem banaibólla loil de eçé bordarot fori giyói manúic. Fúçor fúçor Bangladecót aigiyói, kamiyabi fél giyói ítarar. Hé hísafor uore tara kamiyab no de, mogor beci kucícot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.